Ser internot, bonzour. Mo desid pou fer enn video lor enn size ki mo estime tre inportan. Kitfwa pou kelke personn, zot kapav panse ki se enn zafer banal, me mwa, mo estime ki se enn zafer ki nou viv toulezour e ki petet nou pa port bien atansion. Size ki mo pou aborde azordi, se kifer dan enn semenn ena 7 zour. Souvan, nou pa realize ki nou pe viv enn zafer e san ki nou port atansion lor seki nou pe viv. Kifer dan enn semenn nou travay lindi ziska samdi e kifer dimans konze piblik. Sela ankor ena plis linpak lor bann dimoun ki travay. Nou kone ki bann dimoun, kan nou travay, zot pou remarke, bann dimoun ki travay, ki swa nou travay dan lizinn, lor santie, dan biro, la kot nou travay, nou travay de lindi o vandredi, petet nou koumanse 8 er, nou fini 5 er, 4 er, 5 er, depandan kot nou pe travay. Me, kan ariv samdi, nou remarke ki dan travay, bann lizinn ou bann santie ou mem bann biro, zot pou arete a mizourne. Ena travay ziska midi ou parfwa mem zot al ziska 1 er. Me an zeneral, bann dimoun dan samdi travay demi-zourne. Epi, efektivman, ariv dimans, dimoun res lakaz, partou ferme o nivo de travay, e ki nou kone ki dimans se enn zour konze piblik. Mo ti a kontan rapel zot ki dimans, li non selman enn zour konze piblik, me ki li rekoni par lalwa, li ena enn linpak for dan lalwa, parski si enn dimoun, so patron dir li vinn travay dimans, lalwa dir bizin pey li doub. Kifer mo pe dir sela? Parski anou reflesi ansam lor letan. Si nou get letan, si nou get enn kalandriye, par exanp, nou pou trouv lor enn kalandriye ena zour, ena semenn, ena mwa, epi, efektivman, se enn ane, enn lane. Nou koumans par lane. Pou ki nou kapav gagn enn lane, dan enn lane, ena 365 zour e kelke zer. Pou gagn enn lane, bann dimoun ki fer fizik, ki al lekol e ki etidie sa size la pou konpran sa bien, pou ki nou kapav gagn enn lane, parski Later, laplanet Ter, li fer letour soley e li pran 365 zour e kelke zer pou li fer letour soley ki vinn enn ane. 365. Pou nou ariv a enn mwa de 30 zour, 31 zour, normalman, an realite, e li boukou plis presi, enn mwa an realite ena 30 zour. An realite, pou ki enn mwa ena 30 zour, parski lalinn, li, set fwa si, li fer letour later e li pran 30 zour exakteman. Bann dimoun ki invant kalandriye, mo rapel zot ki nou pe servi enn kalandriye gregorien, e zot, zot inn aziste parfwa dan enn mwa, ena 30 ou 31, ou mem parfwa fevriye ena 28, me an realite, dan enn manier presi, dan enn mwa, ena 30 zour. Si nou get mintnan enn zour limem, kifer dan enn zour ena 24 er, parski later tourn lor limem e ki li fer enn rotasion, sa revinn a 24 er. Me ki planet ki'nn deside a seki enn semenn ena 7 zour? Souvan, nou pa reflesi sa. Zot ena drwa met zot comment, reflesi avek mwa, met zot bann kestion si zot anvi dan zot comment, mo pou ena plezir pou reazir e pou reponn si zame zot ena bann kestion. Kifer enn semenn ena 7 zour, pena 8 zour, pena 10 zour? Kisannla ki'nn deside? Ki fizisien inn vinn dir par rapor a tel planet, enn semenn ena 7 zour? Mezami, nou pe viv enn zafer, me san ki souvan nou kone kot so sours. An realite, si enn semenn ena 7 zour, parski so referans sorti dan Labib. Si enn semenn ena 7 zour, parski bann et imin inn viv enn semenn 7 zour depi lakreasion. Bondie pou dir dan Labib ki Die pou kre later an 6 zour, e Bondie pou azout enn setiem zour ki pou fer enn semenn, e sa setiem zour la, Bondie pou beni sa zour la, li pou met li apar pou ki bann et imin kapav ador li. Mo anvi ki nou reflesi kifer cela est ainsi. E biensir, dan enn lot video, mo pou vinn ver zot pou dir zot, be kisannla ki'nn desid pou fer li vinn dimans konze piblik? Eski se dimans ki pe koze dan Labib? Eski sa zour ki Bondie ti met apar la? Dan enn prosenn video, nou pou koz sa inpe pli longman. Me mo ti a swete, zot osi, si zot anvi reazir lor sa kestion la, met bann comment e reazir, sa pou fer nou plezir pou ki nou kapav reponn zot si zot ena bann interogasion a sa size la. Mersi.